Na'eelik chiru li xyuwa', ok re chi payok sa' muqmu. Naq li qawa'chin nab'oqe' chi selular, tz'irr ut na'eelik chiru li rixaqil, yo chi payok sa' muqmu. Xe'kano' ru li aleb' naq neke'b'eek. Li al yookeb' chi se'ek xjuneseb'. Chapcho li selular sa' xxik. Taawaatina li al. Moko tsumenq. Inwan chik la. La inwan chik. Oseqenaq xch'ool chi payok sa' muqmu. Ink'a' naqk'e reetal naq yo xyatz'b'al rib' rik'in li k'amok. Li k'amok toj eq'ela ink'a' us, xb'aan naq maak'a' li k'anjel xoolaatz'o' sa' li ruuchich'och' ut ch'a'aj li k'irisink. Na waj k'amok, ink'a' walal toj alat. K'e aaq'e chi tzolok, ink'a' na xintitz'. Injunes nikinxiwak maare ink'a' tintaw wixaqil. A'in li ch'a'ajkilal yo chi us sa' li qatepalil Cobán. Anaqwan yooko xtz'ilb'al li rix. K'a'ut? Naab'aleb' laj elq', mareros, kamsink ib' sa' li xtepalil Guatemala. Aran nachal rik'in li payok sa' muqmu.